Bethlehem a che u hite, ti hi i thupi u ahin. Tu jingkah in kasei got dan in, Bethlehem a che u hite, tia i thupi u hi. Tu jingkah Christmas jan pung 12 midnight service ina mang tauvin, Pakai Jesu Christa chu apeng tai, ti ahi. Tu jing in Bethlehem a che u hite ti chu i lhung tauve. Naosen penna phat chu i lhung tauvin, Bethlehem a che u hite i tiu chu i lhung tauve tiu tin. Tu jingkah i thupi diu chu Bethlehem a naosen hi i lungthim pumpi un kineosah tah in chibai boh u hite, ti hi tu jingkah dinga i thupi diu a kadei lhen chu ahin. Bible chang Philippi mite henga Paul lekhathot hin simin katen, ana vet theina ding uvin, Philippi bung 2 chang 5 pat in hin simin kate. Philippi bung 2 chang 5 pat in, Christa Jesu a um a hiche lungput chu nangho sunga jong nei un. Ama Pathen lima um, Pathen lima um a ahin, Pathen toh kikolchah jing ding lung angaito pon. Ahin ama akisol lhan, sohlimin aumin, mihem a bang bangin akisemin, chule alimsoh amelput umchan mihem a bang bangin aumin ama akineosah jengin, thi chan geiyin thingpel a thina geiyin thun anunge. Mathi sut bung 2 chang 10. Ana sim kit u hite. Asi chu amu phat uvin athao anomin, hapan akipah un. Chuin amaho insunga alut un, ahile naosen chu anu Mariam toh amuvin, ahile abohkhum un, ama chu chibai aboh uvin, chuin athillu bom cheh u asohlhauvin, kipa manin sana, bego, chule mor chu apetauvin ahi. Pathen in tu jingkah i simlhah nauva i deilhen ding u chu, asi lekhathem hon athillu cheh u asodoh uva, naosen bohkhum a chibai aboh bang uva, tu jingkah eiho dinga anuinung pentah kineosah tah a Bethlehem a Pakai Jesu Christa hung peng hi, eiho jong kineosah tah a i lungthim pumpi uva chibai boh thei dingin Pathen in athu hi i bonchauva dingin phatthei eiboh peh hen lang. Tu jingkah hin Bethlehem a che u hite ti hi ka ngaitun hiti hin ka gel in, Bethlehem a hi i tahsa tah uva hi i che diu hitale, Bethlehem mun a hi eiho houbung a hi mi khat le le mipi thalheng a che ding hita jongle, sum le pai i podoh jou lou diu ahi. Ahivangin tu jingkah Bethlehem a i che dan diu chu, i tahsa tah u Bethlehem a chu i ga che diu hilouvin, i lungthim pumpiu i pe uva, Bethlehem a chu naosen lem dinga chu i lungthim chungnung pentah uva, ama chibai boh a ama lem dinga chu i lung u i pe ding u hi, i chena thei pen u le i chena diu chu hijeh ahi. Hijeh chun Pathen in i ngaitona lungthim mugil a naosen Bethlehem a peng chu kipom dinga, lungthim a kisan dinga, kineosah tah a chibai i boh nau pa chu Pathen in eipom peh u hijeh chun, tu jingkah hin kineosah tah a Pakai Jesu Christa eiho dinga Bethlehem a hung peng pa chu eiho jong kineosah tah a ama i lem uva chibai i boh diu hi vangphat umtah khat chu ahi ne. Atile tu jingkah hin i sei ding dan u kadei dan chu hile, chibai bohna hi amasan ana sei masa u hite. Chibai boh kiti hi miching masa ho, adeh in miching, Greek ho la, phat laiya chu chibai boh ti hi ana patdoh diuvin mithem hon ana sei u. Chibai boh hi jat jat aume. Chibai boh kiti pa hi jat jat um ahi, ahivang tu jingkah chibai boh kiti hi, chibai boh kiti hi kuna kineosah tah a chibai boh chu athupi pen tu jingkah hin gasei, gangai u hitin. Hiche dingin chibai boh kiti hi masang laiyin lenglen, Caesar Augustus lenglet laiya chu kidang tah chibai boh khat hi aume. Aman ana pohdoh khat chu, amite ho chu Rome, adeh a Rome khopi sunga chu chibai ana boh uva, ana kiboh uva chu, mi khat le mi khat chibai akiboh dinga le, akhut a tah aga kisal uva, aga chibai uva hi lenglen pen tah chu Caesar Augustus hilou ham, ati le chibai boh khat pa chun, henge, Caesar bou lenglen ahi, ati diu. Chujou teng chule nadam na e, itobang vang nakhosah na e ti thei ding beh uva chu Caesar Augustus chun thupeh ana sem e ti chu. Ahinla chulai chun Christian ho chun Caesar Augustus chu lenglen pen hilou ham ati le, henge ti nom lou jeh u chun, hilou ve, lenglen pen tah chu Pakai Jesu Christa ahi, ati. Adonbut. Hia donbut ho sese chu songkul a khum un, jail a khum uve, akiti. Hiche lai chun Christian ho tamtah khatvei chibai kibohna in jail a lut loi um e atiuve. Hichu ipi vetsahna iga deilhen ham itile, Caesar Augustus chu lenglen pen hilou ham ati nom lou. Alungthim a chu kamsung hin ga kiti maimai jongle kho he lungsunga iti lou pou le ati pouvin. Alung mugil tah chun lenglen pen tah chu Pakai Jesu ahi ti chu asei un, hiche le la sei jeh a chu jail a lut ding jong akicha pouvin, Christian ho chu atiuvin ahi. Hichun chibai boh kiti hi kineosah tah a kona chibai boh ahi dan khat chu chibai boh chu ga kisei, aban in tetu khat hung sei inge kate. Masang laiya Sap gam a ti taute, Sap Washington President ahi laiyin, a cabinet ho toh khopi sung aga chot un ati. Khopi sung aga chot lai u hin, hiche President pa chu mi khat soh lampam a natou khat hin akun in chibai ana boh in ahile, ahile President pa chun aman jong akun in chibai aga boh in ahile, a cabinet ho chun, kati nang President khat hi a, chuche lampam a nen le lu soh khat in chibai nana boh jing, nangin jong nakun a chibai naboh jeng chu jachat um hilou ham, atiuvin ahile, President pa chun donbutna ipi sei em tile, ahipoi. Pakai Jesu Christa chun akineosah le, kineosah pen pen chu choisanga um ding ahi tin, hiche sohpa khu kei sanga Pakai Jesu achoisang ding chu kagel le kanop hi a, hijeh a chu ken jong kineosah tah a chibai kaga boh ahi, ati le ati. Kineosah tah a chibai boh kiti chu chungnunna, Pathen, Pakai Jesu Christa in achoisang ding ahi ti chu eiho i Bible uva imu hi ahi. Kineosah tah a chibai boh. Kineosah tah a hinkho mang. Kineosah tah a Pakai Pathen anga bohkhum a chibai boh chu Pathen in achoisang ding ahi ti chu ihetnau khat ahi. Kineosah tah a leng khat, kineosah tah hinkho a, kineosah tah ahi jal a, alallukhuh akhuhpeh u. khat kaga sei kit nom e. German a, German lengpa Philips kitipa chu leng ahi. Ale lenggam a, alenggam le akoma lenggam kitomona jeh in gam kichuna galsat dingin aum tan ahile, galsat dinga chutobanga kon dinga um lai chun, alenggam chu la athip bebe ahile, akinaipi chun lenggam chu ahin lo ding ahi jeh chun, ama jong asepai ho sese hi ahol muna chun akou khom in ti chu Philips lengpa chun. Ahile aman jong sepai ho jouse kou khom in table chunga hin alallukhu hi akoi in, tua hi gal kon ding ahiuvin, gal ikon uva ijo ngei ngei uva ahile, galhang pen pen pa chun kalallukhu hi akikhuh ding. Hichea kona chu ama vaihoma lenga pang ding ahi, ti chu sepai ho lah chun aphong tan. Ahile galsat in kon tauvin ahile, ahin jou tauve ti chu. Ahin jou phat un hung kile un, ahung kile un. Hilai hol mama chu hin jon un. Tun gal ijou tauvin, ikon diuva kasei bang banga chu tua hi gal isat nauva sepai lah a ahang pen tah le ahat pen pa chu ilhendoh diu ahi, ati. Abonin hol atousah in. Ahile tun, kei ahang pen le ahat pen kahi ti pen pen chu hung dingdoh un lang. Nahung dingdoh teng ule kalallukhu hi kakhuhsah ding. Hiteng le aman lengvai apoh ding. Ama lamkaina leng ikivaipoh diu ahi. Tun koi pen nahiuvem le, hung keng lengdoh un, atiu le, akun soh kai jeng tauvin. Khat chang chu athip be jeng a hung dingdoh pen aum talou. Aning lam tah phat chomkhat seh jou chun pasal khat, sepai khat chu ahung dingdoh in, ahung in, aloi ho chun lukhu kala kikhuh ding ahi o, ti ho ngaito lai chun, ama jong alallukhu chu, lengpa lallukhu chu alan. Lengpa, nakineosahna le nakineosah dan hi, nasepai galsatna hat mama a gal ijo nau sang hin, nakineosahna hi achungnung in aloupin, nangma man hiche leng lukhu khuh dingin nakilom e, atin, akhuh peuvin ahi, ti Malai thusim kisun khat kasimdoh in ahi. Hiche a ipi imu thei em tile, kineosah mama jing lengpa chu, asepai hon nakineosahna hi thupi kasa behseh un, igal jonauva gal hat mama nasepaite sang jong hin chungnung le thupin kangaito uvin. Hijeh in nangma ma chu hiche leng lukhuh khuh dinga chu nakilom e, nangma man khuh in ati akhuh peuve. Chutobang chun Pakai Jesu Christa hi eihon tu jingkah hi ilungpumpi uva, ingaitona pumpi uva Bethlehem a chu iche uva, naosen chu alallukhuh chu ikhuhpeh diu ahi. Ipi jeh inem itile, ajeh chu Philippi mite henga Paul lekhathot isimnauva chu Pakai Jesu Christa chu Pathen toh kikot tena, kikolchah jingjeng lou angaito pon, sohlimin, mihem a bang bangin, sohlimin ahungin, thina chan geiyin thu nanunge, ti hi, thina chan geiya thu anung dinga chu Bethlehem a hitia hung peng ahi. Pakai Jesu Christa hung kineosah dan chu tuhin gaveu hite. Pakai Jesu Christa chu Pathen toh kikot tena, kikolchah jingjeng lou ngaito louva, eiho michonse ho huhhing dinga ahung kisol lhan. Midang in asol hilou, ama hung kisol lhan. Mihem a bang banga hung kisol lhan. Mihem le Pathen kikah ichan gei mo, mo a kikhetna hite ding hitam, itile. Leiset paovin asao lama te ding hijongle aseidoh jou pon, alet lama te ding hijongle aseidoh jou pon. A mihem sem bang banga Pathen ahung kineosah, ahung kipeh jeng hi seijou lou kikhetna. Seijou lou a kikhe Pathen athilsem mihem mama hung kisem hi. Akineosahna te jou lou hi ahi. Ti chu tu jingkah hin ana ngaito hite. Chubana chun gave kit le hen. Pathen in amisem mihem bang bang a hung kipeh pa chu, akah chu akikhet dan chu seijou gol hilou bana chun, mihem a jong chun, mihem le soh kiti kikhet dan kit hi ve kit le hen. Mihem lah a jong eiho mihem hi, eiho hi soh a um kha i um pouvin. Amavang soh ho khu itobang tah nem ham itile, soh chu a Pakai pan asolna jouse a kanom poi ti thei mong mong lou hinkho hi ahi. Anop lou jongle che ding. Atoh nom lou jongle atoh ding. Khu gabon, gakhoina te akhoi ding ahi. Itobang tah a atoh hahsa hijongle, soh chu a Pakai pan, na gatoh ding ahi atile, atoh jeng. Na che ding ti jongle che jeng. Pakai pa thu thu a nung. A Pakai pa chun athu anun lou jongle avoh thei, ajep thei, vei atang avei thei. Hijeh soh le mihem, soh lou kikah chu nasatah a kikhe kit ahi. Hijeh chun mihem a bang banga ahung na chunga soh lim pon ati chu. Ama hung kisol lha, soh chu itobanga nem ham chu, mihem soh lou le soh kikah chu nem tah, kikah tah ahi kit. Abana chu ve kit le hen, soh lah a jong abil kivut, abil kivut ho khu. Soh lah a abil kivut khu, athina ding muna jong, na che a na kathi ding atile che ding ahi, anel thei lou. Abil kivut ho khu. Tobang tah chu, soh lah a jong abil kivut ho chu, masang lai a abil avu ho chu, na kache a lai a khu na thi ding ahi, atia, athi dinga sol jongle, Pakai pa chu nel thei lou dinmun hi ahi, soh lah a jong abil ki. Hijeh chun ama mihem a bang bangin ahung kisol lhan soh limin ati. Soh lim a bana chu ve le chun, thina chan gei in thun anung ahi. Thina chan gei a thu anung a, hichan gei a nung dinga chu, Bethlehem a hi naosen ahung peng hi. Bethlehem a naosen ahung pen jeng a jong hi, jin lhun in chang jou lou. Min koiman helou. Tuma kin kasei banga chu thempu ho jengin jong helou. Koima helou. Ama vang kelngoi ching ho le, Bible a isim banga chu kelngoi ching ho le, ahsi lekha them ho bou chu agahet uva, agilem u. Neocha Pakai Jesu Christa hi eiho eingailut behseh jeh uva Bethlehem a hung peng ahi ti hi ingaito a tu jingkah hi Bethlehem a chu ilungthim uva iche uva, kei a dinga hichan gei a chu Pathen toh kikot tena kikolchah jing jeng lungngaito louva, mihem a bang banga hung a, mihem a hung soh lah a jong, anem pen tah abil kivut. Soh, thina chan gei a thu anung soh a chu hung a, hichan gei a chu Bethlehem a hung peng ahi ti. Tu jingkah ingaito doh uva, tu jingkah hi eiho jong kineosah tah a. Ajou a thusim isei bang uva chu Philip galkon dinga chia ahung jo phat uva, kineosah tah a lukhuh khuh ding ahol uva, na kineosahna hi athupi behseh jingin nangma ma nakhuh ding ahi, ati uva akhuhsah bang uva chu Pakai Jesu Christa hi Eiho, eihuhhing dinga Bethlehem a hung peng. Neocha hung peng ahi. Aban chu i Bible Philip chu Philippi mite henga Paul a isim nau ban chu isim a le. Ama chu Pakai Pathen in min chungnung pentah, achungnung pentah ape ahitai ti chu Philippi mite henga Paul lekhathot a isim ban chun akisun e. Hijeh chun eihon tu jingkah hi Bethlehem a iche uva, hichan geiya kineosah tah a eiho a dinga hung peng pa chu, eiho jong kineosah tah a ilungthim uva chibai boh diu ahi. Ahsi lekhathem ho chu gave le, Ahsi lekhathem ho chu ahung uvin, Ahsi lekhathem ho itiu hi, tulai a scientist miching, miching kiti ho chu ahi. Miching ho chu hung uva, naosen peng chu hung hol uva, amavang ahsi hin jui uva amu phat uva chu abohkhum un, chibai abon, agou bom ahong un, sana, bego, mor, ama chu ape uve ti imu uvin. Hiche a miching hon apeh u hi, leng ahina hung phondoh uva, thempu, huhhingpu ahina hung phondoh uva. Chule, hitia chu Calvary Cross a, ama, eiho chonset jeh a thi ding chan gei vetsahna chu, hiche khu ahung peh u ahi ti chu ihe uve. Hijeh chun tu jingkah in eiho jong hin, ithupi uva Bethlehem a che u hitin, Pakai in eihetsah u thil chu gave u hite, atiuvin ache loi loi un. Ahile, Bethlehem a anu, Mariam, Joseph toh, naosen ponseh a kijil chu gamu uvin, kipah tah in akinungle tauve ti. Kipah tah a kinungle u ahi. Mari te chun, Mari le Joseph chun imacha ana peh u aumpon, aumpoi, Bible a imu pouve. Ipi jeh a chu kipah tah a kile hiham itile, nangho dinga changpa kipana thupha kahin pohpeh ati chu, hachangpa kakipah theinau pa chu ipi jeh ham itile, naosen chu ahina tah vantil in asei banga, nangho dinga, mi jouse dinga, huhhinga, Bethlehem a peng ati chu, amit tah a kamu a, atahsan phat uva chu, kipah mama hung kile ahiuve ti imu uvin. Tu jingkah in jong, eiho dinga, Bethlehem a hung peng hi, kineosah tah in, ilungthim mu hong u hite, chibai boh u hite, ti hi. Tu jingkah, isei nom u chu ahin, Pathen in iseidoh sunsun u hi, amin loupina dingin phatthei eiboh peh tauhen.